сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейре пирвайхи хут паллӑ мар салтак кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пуҫ хунӑ паттӑрсене Чӑвашра та аса илеҫҫӗ. Ҫуртра тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттерме тӳлемешкӗн малашне хваттерсенче пурӑнакансем уйрӑм квитанци илӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунӗнче Шупашкарти 137-мӗш ятарлӑ ача садне хула мэрӗ те ҫитсе курчӗ. Паян Раҫҫейре паллӑ мар салтак кунӗ. Ӑна вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ ячӗсене палӑртман паттӑрсене асра тытас тӗллевпе йӗркеленӗ. Кӑҫал ҫак куна пӗрремӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӗҫех 70 ҫул ҫитет пулин те, тӑнӑҫлӑхшӑн пуҫне хунӑ пур салтакӑн ячӗ халӗ те паллӑ мар. Шырав отрячӗсем ҫӗнӗрен ҫӗнӗ салтак масарӗсене тупаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ акӑ 14 пин офицер, салтакпа матрос вилтӑприне чавса кӑларнӑ. Вӗсенчен пӗр пинӗнне ҫеҫ ятне палӑртнӑ. Шӑпах шырав отрячӗн хастарӗсен пуҫарӑвӗпе паллӑ мар салтак кунне ҫирӗплетнӗ те. Чӑваш студенчӗсемпе шкул ачисем те кӑҫал Ленинград, Орел облаҫӗнчи асӑну вахтисене хутшӑннӑ. Историшӗн пӗлтерӗшлӗ япаласем сахал мар тупнӑ вӗсем. Пӗрремӗш пушка тесе шутланӑ ӑна. Карен, оказывается, вӑл полковой миномет пулнӑ. Пӗрремӗш вообще унта урӑх ҫынсем иртсе кайнӑ чух чавнӑ, кунта снаряд тесе шутланӑ. Карен пӑхапӑр та полковой миномет. Кашни ҫын тупаймасть куна. Вӗсене веҫех ҫӗр айӗнче веҫех вӗсем никам та чавса кӑлараймасть вӗсене. Ҫӗр айӗнче мӗнле юлнӑ, хамӑр та пӗлместпӗр. Ну, ҫавах чавса кӑлартӑмӑр эпир, ыйтса килтӗмӗр. Питӗ савӑнса карӑмӑр, мӗншӗн тесен вӑл шутсӑр редкий япала. Салтак виллине тупни вара пачах урӑх туйӑм ҫуратать. Кун пек чухне шырав ӗҫне уйрӑмах асӑрхануллӑ тата тӗплӗ ирттереҫҫӗ. Вӗсене хисеплӗ лару-тӑрура пытараҫҫӗ. Шӑпах раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче 48 ҫул каялла Мускав ҫывӑхӗнче нимӗҫ ҫарӗсене аркатнӑранпа 25 ҫул ҫитнӗ май паллӑ мар салтак вилтӑприне Кремль ҫывӑхӗнчи парка куҫарнӑ. Каярахпа кунта мемориал уҫнӑ. Халӗ унта талӑкӗпех ҫулӑм ҫунать. Кремль полкӗн салтакӗсем хисеплӗ караулта тӑраҫҫӗ. Ҫулӑм умне сан яту паллӑ мар, паттӑрлӑху нихҫан манӑҫми тесе ҫырнӑ. Паян кашни хулари тата ялти паллӑ мар салтак палӑкӗ умне чечек ҫыххисем хурса Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ кашни ҫынна асӑнаҫҫӗ. Мускавра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей спорт министрӗпе Виталий Муткопа тӗл пулчӗ. Пирӗн республикӑра спорт объекчӗсем тӑвассипе тата 2015 ҫулта Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионатне ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ. Патшалӑхӑн тӗллевлӗ программи пулӑшнипе Чӑвашра спорт инфраструктурин объекчӗсене ҫӗклеме тата юсаса ҫӗнетме 5 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫавна пула паян пирӗн ҫынсем темӗн тӗрлӗ спорт енӗпе киленме пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев журналистсен ыйтӑвӗсене хуравланӑ май Чӑваш Ен федераллӑ министерствӑпа тухӑҫлӑ килӗштернӗрен Шупашкарта пӑр керменӗ часах ӳссе ларасси пирки каларӗ. Унсӑр пуҫне ҫывӑх вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗ ытти спорт объекчӗсем хута кайӗҫ. Михаил Игнатьев Мускавра ҫавӑн пекех Раҫҫей электросечӗсен куравне ҫитсе курчӗ. Унтах вӑл наукӑпа практика конференци ӗҫне хутшӑнчӗ. Раҫҫейре юристсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫак уява тивӗҫлӗ кӗтсе илчӗҫ. Юридици ӗҫӗнче тӑрӑшакансене тата ветерансене чаплӑ лару-тӑрура Чӑваш Республикин юстици министрӗ Надежда Прокопьева саламларӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв пухӑвне тӗрлӗ ведомствӑра ӗҫлекен юристсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинче ҫеҫ ҫак профессине алла илнӗ ҫынсен шучӗ 100 пинрен иртсе каять. Адвокатурӑра, судра, прокуратурӑра, полицире тӑрӑшакансем, суд приставӗ пулса ӗҫлекенсем. Пурте вӗсем пирӗн тӗрӗс-тӗкелӗхшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Саккун умӗн пурте пӗр тан, теҫҫӗ юридици ӗҫӗнче тӑрӑшакансем. Юристсен кунне Раҫҫейре ултӑ ҫул каялла уявлама пуҫланӑ. Юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра халӑх интересӗсемпе прависене хӳтӗлекен тытӑм аталанать. Общество палати йӗркеленнӗ. Унсӑр пуҫне ҫын тата ача ирӗклӗхӗсене сыхлакансен должноҫӗсене ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин савӑнӑҫлӑ пухура юристсен ӗҫ-хӗлне хакларӗ. Йӗркелӳ хуралӗнче ҫирӗп тӑракансенчен чи тӑрӑшуллисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ юрист профессине алла илесшӗн. Кашни ҫул Чӑваш Енре вун-вун ытла студент юрист дипломӗсемлӗ пулаҫҫӗ. Ҫак йыша курсан саккунлӑха упракан ҫынсен шучӗ ӳсни савӑнтарать. Раштав уйӑхӗнчен пуҫласа нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем тӗпрев юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлеме уйрӑм квитанци илӗҫ. Ӑна коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хутсемпе пӗрле парӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Республикин строительство министерствинче ӑнлантарса пачӗҫ. Республикӑра тӗпрен юсамалли ӗҫсен программине тӳрех 30 ҫуллӑха хатӗрленӗ. Ҫак вӑхӑт хушшинче пурӗ 4733 нумай хваттерлӗ ҫурта юсамалла. Ҫитес ҫула валли кӗске сроклӑ план та йӗркеленӗ. Унта пурӗ 280 ҫурт кӗрет. Ӑна валли 245 миллион тенкӗ кирлӗ. 178 миллионӗ ятарлӑ фондран тата бюджетран куҫӗ. Тепӗр 66 миллион та 500 пине ҫуртра пурӑнакансен кӗсйинчен тухать. Ҫак укҫа-тенке раштав уйӑхӗнчен пуҫласа пуҫтарма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем ҫурт-йӗр юлташлӑхӗн е регионти операторӑн счечӗ ҫине е тата пӗрлехи хурана пуҫтарӑнса пырӗҫ. Раштав уйӑхӗнчен пуҫласа хваттершӗн тӳлеме пирӗн пата икшер квитанци килме пуҫлать. Пӗрремӗшӗ коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗсемшӗн, тепри ҫурт-йӗре тӗпрен юсамашкӑн каяканни. Чылай нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗ йышӑнӑвӗ тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн 5 тенкӗ те 20 пус хӑварма йышӑннӑ. Индексаци шутлавӗпе вара 2015-мӗш ҫулта пӗр тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 50 пус тӳлемелле пулӗ. Пуҫтарӑннӑ укҫа-тенке инфляци ҫисе ан ятӑр тесен халӗ кредит организацисене суйлаҫҫӗ. Программӑна харпӑрлӑхри, юхӑннӑ е пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсем е тата ҫуртра виҫӗ хваттертен те сахал пулсан хутшӑнмаҫҫӗ. Ыттисен вара тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн пурин те тӳлемелле. Унта ҫӗнӗ ҫуртсем те кӗреҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитес вӑхӑтра патшалӑхӑн канашне тухса хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарӗ. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатӗ, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене палӑртӗ. Ҫак документ республика правительстви, патшалӑх канашӗ, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем валли малашне ӗҫлемелли программа пулӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех Михаил Игнатьев хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫынсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене шута илӗ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тесен тата мӗн тумалла? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтӑма тухрӗ. Пирӗн ҫав чӑваш шкулӗсенче эпир чӑвашла калаҫманнипе вот ҫакӑн пек япалана тӗл пулатпӑр. Чӑвашла калаҫас теменни те мар вӑл. Вырӑсланса пыни. Ҫавӑнпа та паян пирки паянхи кун ачасен ҫак чӑваш наци библиотекине килсе пӑхас-ха терӗмӗр. Мӗнле чӑваш кӗнекисемпе паллаштарса чӑвашлӑх тата ӳстӗр тесе, чӑвашлӑх эпир чӑваш пулнишӗн мухтанма пӗлччӗр тесе, ҫавӑнпа тесе килтӗмӗр. Ҫав шухӑшах тепре калас килет. Ачасене чӑвашла калаҫас тесессӗн чӑвашлӑх туйӑмне аталантарма кирлӗ. Вот эпир чӑваш пулни чӑнах та мӑнаҫланма пӗлме. Вот эпир чӑннипех те чӑваш, эпир чӑваш пулнишӗн мӑнаҫланмалла. Ҫак шухӑш патне ҫитерес килет. Ҫук ҫикетех ҫак, например, мӗнле младший персонал, ну, уборщицӑсене, вӗсене, библиотекарьсене китех имен. Ҫук хушса памалла тесе шутлатӑп эп. Урӑх мӗн каламалла пур. Халӗ ун хӗрарӑмсене те мӗне ветеран труда иртерех кӑлараҫҫӗ. Уншӑн, конечно, спасибо каламалла мне правительствона. Хӗрарӑмсене китех, хӗрарӑмсене те, арҫынсене те ҫӑмӑллӑх туса панӑшӑн ял хуҫалӑх мӗне этот хайван механизаторсам ҫук кӗтеҫҫӗ ялта. Вӗсене ытларах мӗн вӗрентсе ҫамрӑксене, чтобы ял ялта яла ҫӗклемелле, яла ҫӗклеме тӑрӑшмалла. Ман шухӑшсем ял хуҫалӑхне ытларах тимлӗ пӑхмалла, да. Мӗншӗн тесен мӗн тумалла ял хуҫалӑхӗнче? Государствӑран пулӑшу ытларах кирлӗ. Государствӑран пулӑшу пулмасан ял хуҫалӑх пурӑнма пултараймасть паянхи куна. Вот. Ытти ҫӗршывсенче мӗнле пулӑшаҫҫӗ, пирӗн те ҫавӑн пекех пулӑшсассӑн ял хуҫалӑхӗнче пирӗн те йӗркесем пулаҫҫӗ. Ну и, конечно, халӑхсем тоже ҫитмеҫҫӗ унта ял хуҫалӑхӗнче специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ачасене паракан, ачасене ӳстернӗшӗн паракан пособи питӗ пӗчӗккӗ. Пӗччен ҫитӗнтерекен амӑшсемшӗн валли тата та пӗчӗкрех пулать. Ну, 234 тенкӗ тӗслӗхрен, да? 234 тенкӗпе нимӗн те илме май ҫуккӑ. Ман шухӑшпа, ҫак ыйтӑва пӑхса тухмалла пек туйӑнать. Тӗрӗслӗх пулмалла, законсем исполнять тумалла. Ҫав япаланчах. Пирӗн республикӑри 6,5 шкул ачи паян патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытма ирӗк илмешкӗн вырӑс чӗлхипе сочинени ҫырчӗҫ. Ку вӑл ҫӗнӗлӗх. Ҫакнашкал мелпе Раҫҫейре халиччен усӑ курманччӗ-ха. Сочинение ачасем харпӑр хӑй шкулӗсенче ҫырчӗҫ. Рособорнадзор сӗннипе вӗренекенсен хӑйсен ӗҫӗсене паллӑ вырӑс поэчӗн Михаил Лермонтовӑн пултарулӑхӗпе ҫыхӑнтармалла пулчӗ. Сӑмах май вӑл ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитрӗ. Сочиненин 200 алӑ сӑмахран кая мар тумалла. Темӑна уҫмашкӑн илемлӗ литературӑри тӗслӗхсемпе ҫирӗплетме ыйтнӑ. Орфографи словарӗпе усӑ курма вара чару пулман. Шкул ачине хушнӑ ӗҫе пурнӑҫламашкӑн пурӗ 3 сехет те 55 минут уйӑрса панӑ. Ҫав шутра бланксене ҫырса тултармашкӑн. ҫырмашкӑн 20-30 минут кирлӗ пулнӑ. Ӗҫсене шкулти учительсемех тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫырнӑ сочиненишӗн паллӑсем лартмаҫҫӗ. Вӗренекен зачет илет. Зачет илменнисене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсене тытма ирӗк памаҫҫӗ. Ҫапах та вӗсен тӳрленме те май пур. Килес ҫулхи нарӑсӑн тӑваттӑмӗшӗнче е ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче сочинение тепӗр хут ҫырма ирӗк панӑ. Игорь Поручиков, Республика. Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунне Шупашкарти 137-мӗш ача садӗнче те палӑртрӗҫ. Ку шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учреждение япӑх куракан ачасем ҫӳреҫҫӗ. Вӑл хуламӑрта пӗртен-пӗрре. Чылай ача кунта ӑс пухнӑ, сипленнӗ хыҫҫӑн ахаль шкулах кайма юрӑхлӑ. Кӑҫал ку учреждение ҫӗнетме миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Кӑҫал кӗҫех 14 ачана йышӑнакан ҫӗнӗ ушкӑн ӗҫлеме пуҫлать. Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов ачасемпе кунта вӑй хуракансемпе тӗл пулчӗ. Кам-кам, анчах та паян Леонид Черкесов килессе ачасем шутламан та. Вӗсем яланхилле компьютер умне ларса геометри ӑслӑлӑхне тӗпчесе куҫа сиплетчӗҫ. Расскажите, что мы делаем? Презентацию. Ну, презентацию. Презентация. Презентация про что? Про геометрические фигуры. И? Геометрические тела. А чем они отличаются? У меня геометрические фигуры плоские, а геометрические тела объемные. Ку экрансем вӗсене куҫ витӗмне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Патшалӑх та ку енӗпе укҫа хӗрхенмест. Ҫӗнӗ йышши аппаратсемпе, апатлану вырӑнӗсемпе тивӗҫтерет тата ытти те. Часах 167 ачана йышӑнакан садикра ҫӗнӗ ушкӑн уҫӑлмалла. Унта вара 14 ача валли вырӑн тупӑнӗ. Ҫывӑрмалли, кухня, салтӑнмалли, туалет пӳлӗмӗсем хатӗр ӗнтӗ. Федерацин вӗрентӳ тытӑмӗнчи модернизаци программи Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать пӗр сӑмахпа. Сывлӑх енчен хавшак ачасене хулара внимание уделять тӑватпӑр. И вӗсене ытларах пулӑшма, вӗсене ытларах вӗсем валли укҫа уйӑрса пама. Телее укҫапа виҫеймӗн. Ачасем ӑна урӑх виҫепе хаклаҫҫӗ. Воспитательсем, тухтӑрсем тата ытти ҫынсем вӗсене мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа йышӑннинчен. Светлана Козлова шӑпӑрлансене пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарать. Унсӑрӑн пурнӑҫ урапине кустарма йывӑртарах пулӗ тет. Ҫак садикре воспитатель пулса ӗҫлетӗп. Пирӗн ача сачӗ куҫ чирӗсемпе чирлекен ачасемпе ӗҫлет. Ҫакӑн пек ятарласа ӗҫлекен учрежденисем пирӗн чирлӗ ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене питӗ кирлӗ. Кунта вӗсене кирлӗ медицина, психологи, педагогика пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Эпӗ куҫ начар куракан ачасемпе 15 ҫул ытла ӗҫлетӗп. Хамӑн ӗҫе ытларах эпӗ ачасене ӗҫлеме вӗрентсе, ӗҫчен пулма, ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарса йӗркелетӗп. Ҫын ӗҫчен пулни, ҫын ӗҫлеме юратни, ҫынна илем кӳрет, пурнӑҫа илемлетет. Ҫавӑн пек ачасем пурнӑҫра хӑйсен тӗрӗс ҫулне тупаҫҫех. Ал-урана ӑстӑна аталантармалли теттесем те залра меллӗ вырнаҫнӑ. Вӗсене ырӑ чӗреллӗ ҫынсем парнеленӗ. Паян та хӑшӗ-пӗрисем пушӑ алӑпа килмен. Халӗ акӑ ручеек сиплев аппарачӗ те пур. Ачасем те парӑмра юлмарӗҫ. Вырӑс матрешкисем илемлӗ ташӑ парнелерӗҫ. Людмила Ростовцевӑна, ача сачӗн заведующине, хулари мероприятисене, программӑсене хутшӑннӑшӑн, ачасен пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн ырми-канми вӑй хунӑшӑн хула администрацийӗ тав хучӗпе чысларӗ. Шупашкарти улттӑмӗш ача садне ҫӳрекенсем, улттӑмӗш шкулта вӗренекенсем пӗчӗк тусӗсене юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Нумайӑшӗ ку садикренех тухнӑ. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Чӑваш Енре 30 000 ытла сусӑр пурӑнать. Вӗсенчен пин ҫурӑ яхӑн сывлӑх енчен хавшак ачасем. Меллӗ хутлӑх федераци программипе килӗшӳллӗн инвалидсем валли пандуссем, туякан плиткӑсем тата кӳмепе хӑпармалли ҫӗклемӗшсем хута яраҫҫӗ. Ку яваплӑха организацисемпе предприятисем хӑйсем ҫине илеҫҫӗ. Картлашкапа хӑпарасси кӳмепе ҫӳрекенсемшӗн чӗр тамӑк. Ку йывӑрлӑха ҫӗнтерме ятарлӑ ҫӗклемӗшсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти, Вӑрнарти, Йӗпреҫри, Муркашри, Пӑрачкаври тата Тӑвайри пенси фончӗн уйрӑмӗсенче вырнаҫтарнӑ. Сусӑрсене административлӑ хуҫалӑх пайӗсем кӗтсе илӗҫ те картлашкапа хӑпарса кирлӗ ҫӗре ӑсатӗҫ. Паянхи куна Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче 7 000 ытларах инвалидсем пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн управлени специалисчӗсем Килне тухса та ыйтусене татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Унччен маларах кунти ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курас шухӑшлисене пенси фончӗн ӗҫченӗсем саппас алӑкран кӗртнӗ. Анчах та вӗсем ун чухне пӗрремӗш хута ҫеҫ лекме пултарнӑ. Сусӑрсене пулӑшма килӗрен ҫӳрес йӑлана вара ҫаплах упраса хӑварӗҫ-ха. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Расиль Мухаметов, Республика. Шупашкарти 79-мӗш автомаршрутпа ҫӳрекенсен малашне кирлӗ ҫӗре ҫитме урӑх майсем шырама тивӗ. Суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫленӗшӗн ҫак маршрута ҫитес вӑхӑтра ҫӳреме чарӗҫ. Шупашкарта парӑмҫӑ рейд иртнӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче суд приставӗсем ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн административлӑ штрафсенчен пӑрӑнакан пӳтсӗрсене тупса палӑртнӑ. Рейд вӑхӑтӗнче пассажирсене саккунсӑр майпа турттаракансем те тупӑннӑ. 79-мӗш маршрут хуҫи темиҫе хутчен те суда пымаллине ыйтса асӑрхаттарнине шута илмен. Унсӑр пуҫне пассажирсене турттармашкӑн чарӑнма ыйтнине те хӑлхана чикмен. Ҫавӑнпа ӗнтӗ йӗрке хуралҫисене шырава кӑларнӑ. Халӗ маршрутка хуҫи тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Маршрутне вара хупаҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче «Газель» маркӑллӑ пӗчӗк автобуса туртса илме тивнӗ. Мӗншӗн тесен унӑн хуҫин суд приставӗсен умӗнче парӑм пулнӑ. Чи тӗлӗнмелли вара, 79-мӗш маршрутпа ҫӳрекен пӗр водителӗн прави пулман. Юлашки ҫулсенче инженер специальноҫӗ чи кирлӗ профессисен рейтингӗн ҫӳлти йӗркинче. Ҫитес вӑхӑтра та вӑл хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмассӑн туйӑнать. Ҫавӑнпа професси суйлакан ҫамрӑксен кун информацие шута илме сӗнетпӗр. Шупашкарта мӗнле пӗлӳ ҫуртӗнче хатӗрлеҫҫӗ ун пек специалистсене? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗн тӗпчевӗпе эсир ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Ҫурт ҫӗклесси ку ӑстасемшӗн ним те мар. Вӗсене Чӑваш патшалӑх университетӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Кунта пӗлӳ илнисем пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупасси никама та иккӗлентермест. Яваплӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ, пултаруллӑ ҫамрӑксемшӗн кашни ҫӗрте алӑк уҫӑ. Ахальтен-им республикӑри строительство комплексӗ йӑлтах вӗсем ҫинче тытӑнса тӑрать. Ку тытӑмра 2500 предприяти вӑй хурать. Строительство факультечӗ пӗрремӗш уҫнӑ 1978 ҫулта. Ҫав вӑхӑтра пӗтӗмпе факультета 37 ҫул. Пӗтӗмпе 5000 ҫын ытла специалистсем кӑларнӑ. Пӗтӗмпе специалистсем промышленныйпа гражданское строительство, ял хуҫалӑх строительстви, потом теплогазоснабжение, вентиляция. Хӑйне евӗрлӗ ҫуртсене ҫӗклес енӗпе те специалистсене кӑлараҫҫӗ. Проектсене хатӗрлекенсем пуҫӗпех ку объектсем мӗнле сывланине, чӗрине вырнаҫтармаллине пӗлсе курса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа студентсем ҫанӑ тавӑрсах кашни минута усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Мана хамӑн факультетра вӗренме питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен эпӗ кунта хама кирлӗ специальноҫа илетӗп. Кунта студентсем, студентсем те питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен вӗсем сана тепӗр ҫемье пекех. Пирӗн факультетра чи лайӑх студентсем, чи лайӑх преподавательсем. Преподавательсем питӗ лайӑх хӑйсен предмечӗсене каласа параҫҫӗ. Питӗ интереслӗ, питӗ кӑсӑклӑ. Вӗсем каланӑ чух хамӑрна итлес килес парӑсенче пӗртте ҫывӑрас килмест. Студентсем валли мӗнпур майсем туса панӑ. Чи ӑслӑ, пултаруллӑ преподавательсем, хальхи йышши оборудовани, компьютер класӗсем, программӑсем. Строительство факультечӗ регион валли кадрсене хатӗрлемелли проектра та хутшӑнать. Ҫавна пула лабораторие ҫӗнетнӗ. 25 преподаватель Пензӑра, Мускавра, Хусанта, Питӗрте ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Александр Петров, Республика.